Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil hakim, jawadil karimil azizir rahim, alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul man kana 'aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu 'ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Shadaqallahul 'azim. Hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan rahmat dan kurnia-Nya. Pada hari ini kita masih lagi berada dalam keadaan sehat walafiat. Kita berada pada hari yang ke-10 hari bulan Februari 2016 bersamaan dengan 1 hari bulan Jamadil Awal 1437 Hijriah. Kelihatannya kita masih sehat jasmani, masih lagi sehat rohani, masih lagi berfungsi akal kita dengan baik, dan yang paling penting kita masih lagi diberi hidayah oleh Allah sehingga kita merasa begitu nyaman, damai dan bahagia dalam Islam. Salawat dan salam kita bacakan, semoga disampaikan Allah kepada roh orang yang kita kasihi, orang yang kita cintai lebih daripada ibu dan bapa kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kita teruskan dengan melihat muka surat yang ke-230 ya. Malaikat pembawa wahyu. Malaikat pembawa wahyu. Malaikat yang ditugaskan menyampaikan wahyu ialah Jibril alaihi salam. Di ES itu bukan Amerika Syarikat, tapi alaihi salam. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 97. Qul man kana 'aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu 'ala qalbika bi iznillah. Katakanlah wahai Muhammad, siapa yang memusuhi Jibril maka sebabnya ialah karena Jibril itu menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan izin Allah. Musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Yang mengesahkan kebenaran kitab-kitab yang ada di hadapannya, yaitu yang diturunkan sebelumnya, di belakangnya, selepas dia, di hadapannya, sebelumnya, serta menjadi petunjuk dan memberi kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Inilah keberadaan dan kedudukan Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah melantiklah Jibril ini menjadi utusan untuk menyampaikan berita-berita yang penting kepada setiap umat melalui seorang rasul dari kalangan manusia dan seorang rasul dari kalangan malaikat. Jadi rasul dari kalangan malaikat, malaikat Jibril. Rasul dari kalangan manusia, rasul yang menerima wahyu ketika itu, sama ada Musa ketika di zamannya, yaitu dengan kitab Taurat, ataupun Isa di zamannya, atau Nabi Daud dengan kitab Zabur di zamannya, dan nabi-nabi yang lain. Cuma seperti mana yang kita telah terangkan bahwa nabi-nabi itu diberi Allah wahyu tetapi tidak wajib mereka sampaikan
wahyu yang diturunkan kepada mereka itu, kepada manusia. Berbeza dengan Rasul yang wajib mereka sampaikan wahyu itu kepada manusia. Jadi Nabi ini cuma mengikut pengajaran ataupun peraturan-peraturan agama yang datang sebelumnya dari kalangan Rasul. Mereka tidak perlu membuat perubahan dari segi syariat. Misalnya selepas Nabi Musa alaihi salam hadir beberapa orang nabi, seperti Nabi Nabi Samuel, Nabi Hezkel, Nabi Talut. Ini adalah nabi-nabi Bani Israel yang datang selepas Musa. Bahkan seorang pemuda yang mengikuti Musa dalam perjalanan mencari seorang guru yang bernama Yusha, yang akhirnya jadi Rasul selepas kewafatan Nabi Musa, pun tidak membawa syariat baru. Dia meneruskan sahaja syariat yang ada dalam kitab Taurat. Sebab itu maka para nabi yang tidak diberikan Allah Subhanahu wa taala kewajiban kepada mereka menyampaikan wahyu yang diturunkan, tetapi mereka wajib menyampaikan wahyu yang telah diturunkan oleh Allah kepada rasul-rasul yang sebelum mereka. Sebab keberadaan mereka lebih sedikit daripada seorang alim ulama, seorang aulia Allah yang sampai hari ini pun mempunyai tanggung jawab yang wajib untuk menyampaikannya kepada masyarakat. Kewajiban menyampaikan wahyu, menyampaikan pesanan-pesanan para rasul kepada masyarakat adalah menjadi sesuatu yang penting. Karena kalau ulama tidak menyampaikan pesanan-pesanan para rasul, menyampaikan Al-Quran dengan isinya serta kepahaman, maka sudah tentulah masyarakat akan kacau. Sedangkan para ulama menyampaikan pun isi Al-Quran, menyampaikan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, terdapat juga kekacauan. Perbezaan pendapat para ulama hari ini telah menjadi satu fenomena yang amat-amat membimbangkan. Ini disebabkan ada golongan yang merasa mereka sahaja lebih pandai memahamkan Al-Quran dan memahamkan hadis, lalu mendakwa diri mereka adalah pengikut setia kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di pihak yang lain ada orang-orang yang mempergunakan sebahagian daripada ayat-ayat Al-Quran dengan mentafsirkannya mengikut rasa, mengikut semasa. Mereka tidak mau mengambil pendapat para alim ulama dulu, sebab mereka mengatakan pendapat alim ulama dulu itu dah expired, tak boleh pakai dah. Padahal mereka itu ada tangganya, daripada Nabi kepada para sahabat, dan dari para sahabat kepada tabi'in, daripada tabi'in kepada tabi'in, daripada ulama yang disebut ulama salaf kepada ulama khalaf. Dia tidak putus, terus sahaja bersambung. Tiba-tiba ada idea-idea baru untuk memutuskan percampungan itu dan memaknakan Al-Quran mengikut keadaan semasa. Tuan-tuan, ayat-ayat yang berkenaan dengan sains dan teknologi bolehlah, artinya sekadar untuk menambah banyak contoh,
sebagai bukti memang akan menambah lebih yakin manusia kepada ayat-ayat Allah yang turun 1400 tahun yang lalu, apabila dapat dibuktikan dengan kemunculan penemuan baru dari segi teknologi dan sains di masa kini. Jadi Al-Quran itu kedudukannya lebih kuat lagi sebab dapat dibuktikan. Jadi bukan Al-Quran itu semakin terbelakang, tetapi Al-Quran itu semakin ke depan. Karena contoh-contoh semakin bermunculan. Tapi kalau ayat-ayat yang berkenaan dengan hukum, ini kan tak boleh diubah. Hukum halal haram, macam mana nak mengubah dia? Sejarah, macam mana nak mengubah sejarah? Sejarah itu kan masa lalu. Sejarah yang diceritakan oleh Al-Quran akurat sampai sekarang, tetap hebat. Sebabnya apabila orang-orang yang mencoba mencari gali bukti-bukti sejarah masa lalu yang telah diceritakan oleh Al-Quran, satu persatu mereka menemui seperti sejarah yang diceritakan kemegahan kerajaan Sabah dengan Saddul Ma'rab. Ada Saddul Ma'rab ini kalau di kita sekarang ini disebut apa? Bendungan air yang terbesar di zaman itu. Artinya sudah ada teknologi bendungan air yang boleh mengairi seluas-luasnya padang pasir di zaman Ratu Balqis. Dan begitu juga tentang bekas-bekas kemegahan istana Sulaiman alaihi salam masih lagi ditemui sekarang di Palestin. Kesan sejarah yang ada muncul dalam kisah Ashabul Kahfi ditemui, Ashabul Ukhdud ditemui, dan kisah seorang raja yang menguasai dua belahan bumi yang digelar dengan Zulkarnain. Asalnya Zulkarnain ini mempunyai dua tanduk. Raja-raja dulu kan, terutama sekali daripada Raja Babilonia, mereka akan ada dipasang tanduk ini lambang kekuatan. Kalau sudah bertanduk memang kuat itu. Bukannya kepala dia bertanduk, dia punya pakai mahkota yang ada tanduk yang melambangkan kekuatan. Tetapi Zulkarnain ini spesial hebat. Dia boleh menguasai barat, dia boleh menguasai timur, dan membawa ke mana-mana bala tentera yang beratus ribu ramainya. Ada terbukti sudah ketika dia membuat benteng terpanjang di dunia, yaitu apa yang kita nak sebut lagi dalam Al-Quran dalam suratul Kahfi itu ya, ketika ada satu kaum ditemui, satu kaum ini meminta kepadanya supaya mereka dibentengi daripada makhluk yang ganas yang disebut Ya'juj Ma'juj dalam Al-Quran. Dan Zulkarnain yang disebut oleh orang barat sebagai Alexander the Great, gitu lebih kurang. Tapi kalau kita sebut Zulkarnain, Iskandar Zulkarnain, dah mula dapat dibuktikan benteng yang panjang itu adalah di antara negara Armenia dan Azerbaijan. Di situ deretan gunung yang tinggi-tinggi, yang antara celah gunung itulah yang dipasang benteng oleh Zulkarnain. Dan sudah mula nampak tanda-tanda di mana makhluk yang disebut Ya'juj Ma'juj itu sudah
hampir memecahkan benteng yang dibuat oleh Zulkarnain. Dan banyak lagi sejarah, tuan-tuan dan perempuan sekalian, yang disebut di dalam Al-Quran. Ini tak boleh nak diubah, sebab ini fakta sejarah. Sejarah tak boleh berubah, hukum tak boleh ubah, apalagi ayat-ayat mutasyabihat tak boleh ubah. Yang boleh bukan diubah, ditambah saja jumlah contoh, sehingga menjadikan Al-Quran itu lebih hebat dengan bukti-bukti sains dan dengan bukti-bukti teknologi. Itu tak ada masalah. Sebabnya daripada dulu pun teknologi itu sudah ada. Cuma kemajuan ilmu yang tidak dapat disangkal itu menambah banyak lagi bukti. Makanya di zaman Nabi SAW amat mustahil kalau dikatakan bahawa Nabi itu pergi daripada Mekah ke Masjidil Aqsa ataupun ke Palestin dengan kelajuan yang begitu hebat sampai tak masuk akal. Padahal kalau ditengok dari segi ianya adalah kekuasaan Allah, tak ada masalah. Tetapi teknologi hari ini sudah hampir mula memecahkan ataupun memberikan contoh yang mengatakan bahawa kelajuan perjalanan seperti yang dialami oleh Nabi itu sudah mula dapat dibuktikan oleh teknologi di zaman sekarang. Katakanlah kalau naik kapal terbang dari Mekah ke Palestin mungkin lebih kurang dalam 1,5 jam macam tu, atau 2 jam tak sampai. Bayangkan, lebih laju dari kapal terbang itu pun sudah ada sekarang, yaitu Concorde. Itu lebih laju tapi jarang digunakan. Dan orang akan boleh mencipta pesawat terbang lagi laju daripada itu. Tidak mustahil, seperti Apollo dan sebagainya. Boleh jadi yang 2 jam jadi 1/2 jam, bagaimana yang dialami oleh baginda Nabi SAW dengan mengendarai buraq. Artinya tuan-tuan dan perempuan sekalian, keadaan yang dulunya hampir mustahil pada akal dan bahkan disebut mustahil, gila orang yang mempercayai cerita Nabi SAW, begitu tuduhan orang Quraisy, tetapi dapat dibuktikan di zaman kita sekarang ini. Dengan arti kata, asalkan manusia itu masih mau mencari ilmu, Allah tetap terus membuka sedikit demi sedikit. Dengan ayat yang mengatakan, ya ma'syaral jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bisultan, dalam surah Ar-Rahman. Wahai golongan jin dan manusia, jika kamu sanggup mengharungi angkasa lepas, aqtaris samawat wal ard, dan dalam bumi lah. Artinya di dalam bumi ini banyak perkara-perkara yang boleh kita gali, boleh kita cari. Tapi dengan ilmu. Kalau dengan tidak ilmu, ya kita hanya dapat bahagian luar bumi aja lah, seperti tanam pokok ubi ini, tanam jagung, tanam padi, tanam pokok mangga, tanam pokok-pokokan lah, dan pelihara ternakan-ternakan ini, kulit bumi. Rupanya di bawah tanah di mana kita berpijak itu tersimpan perbendaharaan kekayaan Allah yang amat banyak. Tapi kita kena cari gali dengan ilmu. Sebab itu fanfuzu, kata Allah SWT, la tanfuzuna illa bisultan. Kamu cari, kamu terokai, tetapi kamu tidak mampu menerokainya melainkan dengan sultan, yakni ilmu, pengetahuan. Tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, agak jauh kita melencong ni ya. Ayat yang mengatakan ya, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Katakanlah Muhammad, siapa yang memusuhi Jibril, sesungguhnya Allah lah yang telah menurunkan kepada hatimu melaluinya dengan izin Allah. Jadi tak perlu kamu nak memusuhi Jibril. Jibril itu hanya Rasulullah, utusan Allah, postman yang duk hantar surat.
Postman mana dia tahu isi surat? Yang dia tahu itu alamatnya, dia letak aja lah. Dia tahu isi surat tu maki hamun orang ke, mencaci cerca orang ke. Yang pentingnya itu alamatnya, dia letak aja. Jadi jika si tuan rumah telah buka surat itu, ditengok isi surat ini mencaci maki dia, apalah postman ni? Buat apa dia hantar surat macam ni dekat aku? Dia tak tahu, postman dia tak begitu tahu dan tak kisah tentang apa isi surat. Yang penting betul alamatnya dia hantar. Lebih kurang macam ni lah kedudukan Jibril alaihissalam yang menghantarkan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jikapun ia tahu isi wahyu itu, jikapun ia tahu, tapi bukan untuk kepentingan dia. Ia hanya utusan yang diperintah oleh Allah, dan sebagai seorang malaikat dia tidak ada upaya untuk membantah perintah Allah. Kita sudah baca dulu bagaimana patuhnya para malaikat itu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tugas-tugas yang telah diamanahkan kepada mereka. Dan mereka tidak ada kerja lain. Sebab itu maka mereka sangat mahir. Satu kerja saja, raqib, tulis amal kebaikan ini. Itu aja kejadian. Dia berhenti bekerja apabila tuan yang buat kerja itu mati. Jadi selepas itu menganggur malaikat tu. Tak. Allah tidak menciptakan malaikatnya menganggur. Sebab bagi akal kita, kalau ada malaikat yang menganggur, artinya ada Allah mencipta yang sia-sia. Tak masuk dalam akal kita ciptaan Allah itu tersia-sia. Semua yang diciptakan Allah berfaedah belaka. Jadi boleh jadi Allah mempekerjakan kepada bidang lain yang kita tidak diberitahu setakat ini. Dan kita tidak perlu mencari-cari apa agaknya ya tugas malaikat yang pernah ditugas